DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:05 na, nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marahay na pagkaudto sa Kabos mga tugang, ininam kabilugan kan mga baretang kunyan na pagkaga, digdi sa Radyo DZGB. Kami po ang sino magiging tagapagbareta, ako po si Renz Luna. Ako si Angel Mustaza. Kunyan sa pamayo kan mga darakulang bareta sa lado lokal, Department of Health apresyado dahil sa matrayupong pagbakuna kontra sa COVID-19. Aligasyon kontra sa mga pulis na nasa checkpoint na pigsasabing nagahagad nin paipit sa mga mauling residente sa Albay pinahimutikan. Ako Bicol Representative Garbin ang aponan sa kapwa legisladores na maging responsable. High value target gadan sa buy-bust operation. Sa lado nasyonal, FDA pigdudahan kan Senior Citizens Party List sa pagtudok nin bakuna. Mga natudukan na nin bakuna kontra sa COVID-19 dahil una maging kampante. Bikers man dapat magamit nin face shield kung nagbibisikleta. Mga universidad sa Metro Manila gagamiton bilang isolation facilities. Bareta sa ibang nasyon, dating Miss World inarestar dahilan sa kasong assault. Bareta sa lado nin Karawat, pagbukas kan Premier Volleyball League na suplakan COVID-19. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Maabot sa 21,142 na doses ni COVID-19 vaccines o nasa 100.2% na. Utilization rate ay nagibo kan mga health units sa Kabikolan. Ini mismo ang kinumpirmar kan National Task Force Against COVID-19 maski nasa 21,000 na doses para sa first dose vaccination na itaw sa reyon. Sa inang sinabi na may sobrang 42 na doses hali sa vials kan AstraZeneca vaccines na naitauman sa Kabikolan. Nagluwas na ang sarong vial kan AstraZeneca vaccine, naglalaman din 10 doses standards. Idinagdag pa man kan NTF na ang gustong sabihon na gamit din maray sintama kan Region 5 ang naresibin nindang vaccine doses. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Pinahimutikan ni Pulanggit PNP Chief, Police Chief Inspector James Suranatay ang mga nakakaluwas na akusasyon sa paagi ng social media na ang mga pulis na nakalistino sa police checkpoint sa Linderos, Canalbay asin Kamara ni Sur aligado nagahagad ng suhol sa mga pasaheros na mauli sa probinsya tanganing makalusot na asin tugutan ng makauli sa sendang lugar. Sa iyang sinabi na daimanin katotohanan ang siring na aligasyon sa pagsasabi na daiman siya matugot na magkumitir ng iligal na aktibidad ang mga pulis na nasa checkpoint. Sa iyang tinawanin doon na siya mamumudo kay ni. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Nakiuron si Ako Bicol Party List Representative Pino Garbin sa iyang mga kapwa legisladores na maging responsable sa mga pahayag kay ni sa publiko. Ini kasunod kan lantaran na pag-endorso kan ibang legisladores sa paggamit in ivermectin bilang bulong kontra sa COVID-19. Nag-apilar siya sa mga kongresista, gobyerno asing kapareho niyang abogado na maging responsable sa kada tataramon na bibuhian dahil lang nagdadangog ang publiko sa mga biglang sasabi ninda. Pagiramdom ni Garbin sa mga kapwa niyang legisladores na likaya na magtaonin sa mga namawanwaan ninsa lang paglaom, kalibongan asin kawaran ng tiwala sa gobyerno.
Ang baretang ini hatod sa Indokan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Gadanan sa rong 43 anyos na lalaki na high-value target matapos na pigsasabing nakipaglaban sa mga pulis sa ginibong buy-bust operation sa barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur, kasuhapon. Nagresulta sa kambyuhan nin putok ang operasyon sa Sitio Pag-asa, kanasabing lugar, matapos aligadong magpaputok nin badil ang biktimang si Ronitz Ibanez sa mga pulis. Maabot sa 1.5 milyones pesos na kantidad na pigtutuburan na shabu ang nakuha kan mga pulis sa buy-bust operation. Nakuha man kan mga pulis ang kalibre 38 pistola, bala, glass pipe, gamit personal as in driver's license. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Para mientras nasarado ang local health insurance office Albay kan PhilHealth para iperarom sa disinfection as in contact tracing sa mga empleyado digdi. Ini matapos sa kumpirmaron na Geraldine Naro, ang information officer kan PhilHealth Bicol, nasaro sa mga empleyado kan sabing opisina nagpositibo sa COVID-19. Basado naman sa pinaluwas na abiso ni PhilHealth Regional Vice President Henry Almanon, suspendido na muna ang gabo sa transaksyon sa nasabing opisina para naman seguridad kanibang empleyado asin sa indang mga kliyente. Mabalik sa regular na operasyon ang nasabing opisina sa oras na matapos ang disinfection as in contact tracing. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bawal na muna sinday pigtutugutan na kumpelon ang mga jóvenes na may edad 15 anyos pa ibaba. Ini ang naging abiso ni Obispo Joel Bong Bailon, pamayo kan Diocese kan Legazpi, matapos na magpaluwas din abiso ang Interagency Task Force na nagsasabing bawal magluwas ang mga personang may siring na edad. Sigun kay Bailon, susunod ninda ang patakaran kan gobyerno nasyonal, tanganing malikayan ang paglakop kan COVID-19. Kung magigiramduman ka na kaaging taon na pinagkanselar ang pagkumpil sa mga menor de edad dahil naman sa presente pamangiraray ang patakot ka na sabing helang. Sa una nagpaabot naman ng informasyon na si Obispo Bailon sa mga kapadian sa Diocese kan Legazpi. Padagos ang distribusyon kan tupad payout sa mga miyembro asosasyon kan Paraoma sa Malinaw asin Tiwi Albay. Kung sa nasa 250 benepisyaryo nakaresibi ng 5,000 na sa irarom kan dole tulong panghanap buhay sa ating displaced or disadvantaged workers sa tupad program. Pinanginotan ni kan Department of Labor and Employment sa pamamayon ni Dole Regional Office No. 5, Doc Director Maria Zenaida Angara Campita, asin gobyerno provincial kan Albay sa pagtaong asistensya sa mga naapektaran kan mga minaging bagyo asin pandemyang COVID-19. Ang mga resipiente sa nasabing programa matrabaho ni 10 sa 16 na diya sa saindang mga lugar. Nasa 500 na housing units sa nakatalaan ay prekonstruir kan gobyerno provincial kan Sorsogon para sa mga informal sectors sa ultimong quarter kan taon. Sigun sa Sorsogon Provincial Information Office, kaibahan sa mga benepisyaryo kanasabing proyekto ang nakastar sa barangay Bitan-O. Paliwanag kanasabing opisina ang mga kwalipikadong resipiente kanasabing programa ang ipinararom sa konsultasyon sa mga apektadong pamilya. Sigun man kay Gobernador Chis Escudero na maski nagtatalubo ang pisikal na estruktura kan probinsya, na iman dapat nalingawan ang mapalangkaw ang estado kan pamumuhay kan mga Sorsoganon. Yan ang mga barata sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget.
Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etsyapwera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etsyapwera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APE. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, ape.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama, 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Duda ang Senior Citizens Party List Group sa Go Signal kan Food and Drug Administration para itudok na sa mga senior citizens ang Sinovac anti-COVID-19 vaccines. Sinabi ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes na gurano ang naisip niyang rason sa nasabing lakdang na pwedeng makaraot palugod sa salod kan mga senior citizen. Asi na makangala sa desisyon kan FDA. Sen tinawanan nindo na saro man sa naan buhay kan tawon kaya dapat na masiguro na makarahay sa salud ang anuman itutudok na bakuna kontra sa COVID-19.
Nagpatanid si dating Health Secretary Asingunyan Iloilo Representative Janet Garin sa mga natudukan niya nin bakuna kontra COVID-19 na dai maging kampante. Inisigun kay Garin na matapos mapag-araman ang nagkaperang impormasyon na kadaklan sa mga tadukan o natudukan na kan primerong dose kan bakuna, garo nagiging kampante na asin dai na nagsusulog nin face mask. Tinawanin doon ni Garin na sa indang naresibing bakuna bako tulos o automatikong proteksyon. Sinabi niya nga ini dahilan kay puwan pa man nin supersyenteng panahon bago umepekto sa sarong tawo ang itinadok na antibodies sa lawas kontra sa COVID-19. Sinabi pa ni Garin na sa mga nakaresibi na kan primerong dose nin bakuna, namantang nagahalat pa nin ikadawang dose kan mantinidong magsunod sa minimum protocols aron kan pagsuolog nin face mask as in face shield, siringman and physical distancing. Siniguro kan Department of Science and Technology na daiman in major side effect ang bakuna kan Sinovac kung ini gagamiton sa mga senior citizen. Sinabi ni Dr. Jaime Montoya kan DOST na base sa datos sa ibang nasyon kung saan itinadok ang Sinovac vaccine sa mga senior citizens daing nahiling o impormasyon na ka-experience in major side effect ang mga senior citizen na naturukan kay ni. Sa piniliwanan ako ni Guaman ni Sinda ni side effects, ini pinagsasabing tolerable para sa mga edad. So, para sa mga edad na. Gigibuhon na isolation facilities sa nagkaperang universidad sa Metro Manila. Base sa anunsyo kan Philippine Red Cross o PRC, ang mga universidad na ini iyo ang mga minasunod. Ateneo de Manila University, University of the Philippines as in La Salle University. Paliwanag ni PRC Chairman as in Senador Richard Gordon na kamauotan kanina iseparar tulos ang mga nagpupositibo sa COVID-19 na asymptomatic o dai nakakamati inin sintomas para dai naman maglakop pa ang virus sa kanya-kanyang mga residensya. Katunayan sigon sa iya, nagibo ng isolation units ang 32 na classroom kan ADMU kung sa ina nagkondukta man nin fundraising si Ateneo President Father Bobby Yap hali sa mga alumni bilang suporta sa pasilidad. Mantang sa maabot man sa 96 na dormitory sa UP sa Camias Residence Hall, ang pig-offer kan manihamiento kan universidad na magamit bilang isolation facilities. Siniguro ni Gordon na ang lambang pasilidad igwang kama, banyo asin magayon na rasyonin pagkaon. Mientras napiga ariglarman kan PRC and patient monitoring sa paagi kan telemedicine sa tabang kan Philippine Medical Association as in Philippine Nurses Association Incorporation para sa tulos na ambulance service sa pinakaraning ospital sa oras nin emergency. Hinagad ni Senador Kiko Pangilinan sa World Health Organization na tawanan ng prioridad ang Pilipinas sa pag-deliver ng COVID-19 vaccine sa lindong kan COVAX facility. Taning malikayan na magbagsak ang health system kan nasyon. Siya ang sinabi na pinagahagad niya sa WHO na ibugtak ang Pilipinas sa top list of beneficiaries sa indang COVAX facility as indarahon tulos ang mga kinakaipuan na bakuna tanganing malikayan ang magbagsak o pagbagsak kan health system sa nasyon. Tinugutan na kan Land Transportation and Regulatory Board o LTFRB na makabiyahe ang 4,400 na PUVs o Public Utility Vehicles sa Metro Manila sa masunod na simana. Gikan sa nasabing numero, 1,800 ang puro sa mga tradisyonal na jeep, mantang 2,600 man ang mga provincial buses. Mabiyahe man ang mga ini sa 250 ruta na pigtutugutan naman kan LTFRB. Ang nasabing lakdang kan LTFRB susugman sa direktiba kan Department of Transportation na madagdag din mga public transport na mabwelta o sa pagbwelta kan Metro Manila sa General Community Quarantine o GCQ. Bareta sa ibang nasyon sa nasyon na Colombo. Inarestar kan Colombian Police ang presenting Mrs. World dahilan sa kasong assault kasunod ka nangyaring karibokan sa entablado kan sa iyang rapsingon ang korona sa payo kan bagong Mrs. Sri Lanka. Ginabring ni Caroline Jury ang korona kay Pushpika de Silva matapos hining ideklarar na Mrs. Sri Lanka 2020. Si Jury ang dating Mrs. Sri Lanka kung saan siya nanggana bilang Mrs. World. Si De Silva dinala sa ospital matapos magsapar nin mga lugad sa payo kausa kan pagrapsing kan korona sa iyang payo.
Bareta sa Ladanin Karawat, nagkaproblema man ang nakatalaan sa pagbukas o napagbukas kan Premier Volleyball League Open Conference sa Mayo dara kan padagos na pagdakol kan kaso nin COVID-19 sa nasyon. Piglalaw man na magkakaigwal giraray nin pagtiripon ang manihamiento kan PVL asin gabos na teams para areglaron ang bagong schedule kan liga. Sindang sinabi na nagdesisyon sindang ibalyo ang pagbukas kan Open Conference sa Mayo, alagad na punduan ensayo kan mga teams dahilan sa enhanced community quarantine na ipinasunod kung kaya plano nilang buksan ang liga sa Hunyo. Second Gen Nest Hub ang bansag kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bago nindang imbensyon na one device na may kakayahan na kontrolo ng gabos na smart devices sa imong harong instantly. Kay puwan sana may makusog as instabling internet connection. Ang Nest Hub voice-activated home assistant na pwedeng magtaon ng impormasyon manungod sa kamugtakan kan panahon, instant sports updates, text messages or call, as in magin ang pag-on and off kan mga ilaw. Magin ang security system pwedeng mailaog sa Nest Hub, as in presto, mahiling mo na ang mga pangyayari sa luwas, as in laog kan sa imong residensya, sa paagi kan live feed kan mga kamera na kabitdigdi. Idinagpaman kan mga eksperto na ang Nest Hub pwede man na mag-lock, as in mag-unlock, kan sa imong pintuan sa harong, na day ka na mahiro nin maski sarong guramoy. Istoryang naiiba! Nag-viral sa Thai netizens kan Abril 7, 2021 ang sarong branch kan pamosong 24-hour convenience store sa Bangkok, Thailand matapos na makuha nin video as in retrato ang pagbisita nin sarong dakula o naugot. Si Heheni Narumpa ang nakakuha kan video as in nagpicture mantang nagbalo na maglaog sa refrigerator sa pagwagas kan ugot sa mga panindakan convenience store. Dakop man sa video ang suriyaw as in pagkatarantakan mga natakot na customer as in mga empleyado. Sigun sa mga empleyado kan convenience store na posibleng naglaog sa indang tindahan an ugot dahil sa grabing init kan panahon ngunyan sa Bangkok asin na gusto kaining magpalipot-lipot sa laog kan refrigerator. Sa ngunyan bako pamalinaw kung papaano na hali sa convenience store ang dakulaon na ugot. Flashback! Abril 9 kan taon 1962 kan magpadaranin mensahe kay Presidente Diosdado Macapagal si US President John F. Kennedy may kinaraman selebrasyon kan Bataan Day. Tinawanin doon ni President Kennedy na lugod dahil paglingawan ang leksyon kan Bataan na magibabaw ang kusog kan common heritage and courage asin debosyon para ibusol ang free choice asin justisya sa sangkatauhan. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base para magtabang News Director din para siyempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po sino magiging tagapagbareta ko niyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Ako po si Angel Mustaza. Dahil magali, dahil magpuknat, masunod na ang programang ISKARAMUSA pagkatapos sa lagkapirang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking deskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma.
Naalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Crown Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatean. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19. Magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, 12:35 in the afternoon. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name
of neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Right Med, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Oy! Among bigas sabi sa daraga na malangis nit sa palibot naton nga na malanginit. Amo di so init na ingot. Ingot, anggot, galit. Ano pa ba? Ano pa bang termino ang pwede mong ibigay sa init ng panahon ngayon? Diyos marahay na pagkaunto sa inyo boss, mga tugan. Consistent ang energy mo. Oo nga, talagang kasi busog na tayo eh. Ano kanain mo? Lawlaw. Seram. Kaya amoy lawlaw ako ngayon. Pantigdot sa sa tawyo na may anong tawag dito mo? May suwa. Suwa na may maharang. Tapos sabay no pakikamatis. Ay, Jesus Mariose. Sa puwerte talaga. Tapos nakakamot ka. Yan. Tapos so fried rice pang katapat. Okay lang, maski sa bahaw. Bahaw. Plus puwerte yan ang bawal sa bagong luto. Na ano yun na umay. Abi ka sabi dyan sa may umay. Maluto sa Legazpi. Sa first district, maluto. Third district, umay. Luto. Umay. Luto sa Daraga, luto, umoy, umay. Umay Pagabot pa. sa Pagabot sa panos na. Pagabot sa Kamsor, panos na. Pero sa harong, ang apod mo dyan, rice. What? Oy, rice. Oy, maray na ito sa inyo sa mga tugang. Exactly 12:38 na ng pagkahapon. Kita mag-aray sa inyo, kami mang pag-aray sa inyo mga kaibanan hanggang sagkod. Kitang alauna ni pagkahapon. Sa programang Iskaramusa, kami man pag-aray sa inyo mga kaibanan. Ako po ang solo-solong solamente. Ang totoy noon, pero dito ngayon, dito ng Albay po yan. Renz Luna po. Kaya ba siyempre ang sa kong kapartner? Uy, ako man po si Angel Mustaza. Marahay na uddo dyan sa Mayon, Daraga Albay, kay Auntie Shirley Lisay Mustaza. Marahay na pagkaudto dyan. And kay Ate Vic, Jovic Marbe Lehana. Iba man po ang apelido kay ni. Sabi na magandang tanghali sa gabos dyan. Pa-shoutout po. Sir Didi sa Barangay Puktola, Pilar. Oy, marahay na pagkaudto Ate Vic. Kay balan ko ini kang nagstay ako kay dating Vice Mayor Carlito Bailon. Si Atty. Bailon. So, kay Councilor, yes. Sabi man ni Kuya Jarel Aranya, good noon po Tito Renz and Ma'am Angel Green. Musta po subiyahe kan van, Legazpi Naga vice versa. Igwa na po tabi. Kung ako nasa tabi Kuya Jarel Aranya, nagpaluwas naman kay Ordes DOTR. Pwede nang magbiyahe sa mga van. Maging nga subas iguana, pero meron na ba? Iguana subas. Ay, yung bus alam ko kasi Kuya Bunjing nauwi. Oo, nauwi. Pero gari igwa man gira pagsunod sa protocol baga. 50% capacity tapos dapat dai ka naka-aircon. Ayun, so batas dyan, Sabi man ni Ma'am Vilma Lacanaria Bristol, good afternoon po. Pa-shoutout po ako sa Familia Bristol, digdi sa Pawa. Sabi man ni Ma'am na Shirley Lisay Mustaza, magandang tanghali po sa inyo, Sir Renz and Angel. Auntie ko yan, taga dyan sa Mayon. Sa Mayon Daraga. Maray na tutabi sa inyo gabos dyan sa mga taga Mayon Daraga. Si Kuya Braca Joe is watching right now. Nakantaway, sabi niya, mainit talaga dito ng Albay, mainit ang pasada, iskaramusa naman kami. Sabi ni Sir Ramon Vergara, marahay na hapon po sa indong duwa.
Sabi man ni Madam na Jo, si Villanueva, good afternoon, good noon Sir Renz and Ma'am Angel. Nakamonitor po kami digdi sa Putyaw. Pa-shoutout po sa family Villanueva dyan sa Danlog. Especially mga taga Putyaw family, Solomon, Loresto, Kadag, and family Miliena dyan sa Lakag. Sabi man, family dyan sa Naspi. Thanks Jo Villanueva na Putyaw, Pilar Sorsogon. Sinong Naspi? Naspi, gari sa Daragagedi, no? Sa Sorsogon. Naspi, Pinas? Naspi. Ayun pa nang gano'n. Pinaliktad lang. Naspi, Pinas. Sabi man ni Ma'am Agnes Leoneta, good afternoon po sa inyong duwa. Kuya Renz and Ate Angel, pakibati po ng happy 68th birthday sa papa ko, Silverio Leoneta. More birthday to come. God bless po. Thank you. Always listening from Anislag, Daragalbay. Oh, yeah. Digdi sa sa GC kan Alway PPO nagkakaigwa ki di diskusyon nanta. Si kasubang gida igwa dang komusyon diyan sa may Guevara Subdivision. Sinang Guevara Subdivision? Sa may Estebes, sa likod kang Estebes Hospital. Guevara Subdivision ngunya may mga grupo da diyan na nagkakuruan kay mga badil. Inapot ta sa pagiribata. Si partner Lewins kung igwang report kay ito sa PNP, sa Legazpi PNP, wala man daan. Pero nga may nagpaabot man sa kung reliable source na. Sino ang confirm talaga ito? Sarong negosyante. Sino ang involved? Basta sarong negosyante ini. Data pa nga pwede wala pa kita official report nakapot-kapot hali sa Legazpi PNP. Kasi na so nagresponde kasubangi. Pero ang nangyari kaya, dahil man search warrant pa lang so nangyari, kundi chase man sana. So ibig sabihin, gari nagburukudan. Dahil lang tanang kay Gwaki kumusyon dyan sa may parting bugtong, nakaabot dyan sa Estebes. Pero chase. Yan, so sarong chase ni Red Horse. Iba man ito, hindi ka naman. Red Horse na tulo sa pigahanap mo. Narinig ko kaya, may advertisement kita ka ito eh. Pero pwede man ang chase ni Red Horse ngunya na. Mainit-init. Yun ang pinaka the best. Para sa mga bago as in first time na mamis, ulay kita, sabiyon ko sa imo, this period is going to blow by super fast. Ngunyan, garudaing katapusan ang banggiya sin aldaw, but trust me, bago mo maraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki, the first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itao mo sa iyan gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arugan Wilkins Distilled, ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 step. You're worth a Wilkins, a product of Coca-Cola Company. Yan ang muna na inumon Tito Renz. Sarong chase ka yan. Sarong chase. Sarong chase. Yan talaga, healthy pa, and masarap pa, Wilkins Distill. Kasi pa nang-inom ka kay soft drinks, mahamis-hamis bagay ito, so kaya pa nang magaling kay water. Panula, kay pang duman sa nagalapot pa ganyan sa total lang. So masanit bagayan. Baka naman po, Wilkins, mga 7 liters lang, pang timpla ng gato. Deliver na di galon, para lang po kay Angel Mustaza, sarong po, ining 7 galon po, 7 chase na galon. 7 chase na galon? 7 chase na galon po, para sa ilang po ini. Sa'yo mo tabi si Renz, so sa daylan, tanang ulat ang mga tabo. Sabi ni 020, Happy Friday, Kuya Renz and Ate Angel, Shandy G ng Ligaw. Uy, marino tayo sa mo, Shandy G. Sabi ni 477, good PM Angel and Renz from Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa taga Santo Niño tabi, Good morning po. Sige, kanang una. Pwede ko nasabutan supig ka. Sabi man ni Sir Ramon Vergara, pasuyo po ako. Pa-shoutout po sa pamilya ko dyan sa Mataanag, Legazpi City. Salamat po. Digdi po ako sa Green Meadows, Quezon City. Green Meadows? Ayan. Kung di ako nagkakamali, parang malayo. Ay, medyo malapit ba yan sa Tandang Sora o malayo? Kasi nagstay din ako dyan sa Quezon City, sa Tandang Sora. May marino to sa kabos sa mga yaon dyan ng mga Bicolano dyan sa Metro Manila. Ingat-ingat po kita, ang COVID talagang ural daw, naglalangkaw ang kaso. Oy, Tito Renz, anong tawag didi? Sa mga sa mga barangay official tabi man, paki-monitor ang mga nag-uuruli. May nagacharat po sa kuya na personang nag-positive ngayon na admit sa BRT. Pero sa mga kapamilya, auto nagrarlakaw-lakaw. Di ba yung kananta ko sa'yo? Huwag mong papangalanan, ha? So, may istorya kayo ni si Angel tabi mga toga. Nag-uuruli. So, ibang mga nagrarabas dyan sa luwas. What if ito may carrier na ito kay virus? Positive super ninda naguli dadig dita wala nang mahanap duman ng hospital sa Manila pag uli digdi confident ako may nag-upload sa kuya ngayon po ang ngayon ang kaypuanan sabi ko negative result sinsiringkaan tapos yung ito kinakina may nagluwas positive Jesus Maria Joseph amo malang takot si 4949 nag-upload
Yes, tabi marinaw to tabi sa imo. Good afternoon. Good afternoon Uy, po, sir. gari taga Dunsol po ini. Taga Dunsol ini, sir, ah. Kaso alam po, na-establish rin o na tinayo ini na DZGB. Anong year? 1958? 1958. Kung Tama ba, Papa Mar? Yes? 1958, sir. Ano tabi ako, pasado na po ako sa recitation. 1958 ba ya? Opo. Sir. Sala ito na, dahil ko yun so, March, siya ba itong Mar na 11 to 12 nagpo-programa? Cruz o Barbela? Iyo po, si Papa Mar. Ano po ito kay Papa Mar? Share niya, inot na istasyon din sa Pilipinas ang DZGB. Ang minimin po ni Papa Mar doon, sir, is yung wireless, through wire, cable wire. Yun po yung minimin ni Sir Mar na first time po ang DZGB na gumawa po noon. First time dito sa Pilipinas. Pero ang DZGB po, piggibo siya, pigbo siya, 1958. Dalang ka inutin-uting radyo din sa Pilipinas ang DCRH. Iyo po, July 15, 1939. DZRH yung pinakainat. Pero so, you mean po, so cable wire. So wired wired transmission ang pigtataram. Kaya nga po radyo balago. Ito yang kan DCGB. DXL. Iyo po, tama, sir. Dahil wag ko na medyo ma-mislead ang tao. Iyo po, sir. Okay, sir. Salamatan po. Noted sa iyong impormasyon. Saan radyo ba dapat ang tama? Iyo po. Yung lang ang comment ko. Okay po. Okay na, sir. Ako pa lang ang DCGB. Bagang pakong-complete ang kung dahil ko nadakadang ukan DCGB. Salamatan po, sir. Dahil kung ano ko na uyong sa gipsit sa sindaman ako. Wala ka dyan. Wala po kaming kinalaman dyan. Dahil ba ka pangaran sa ibang istasyon? Dahil ba ka magpangaran sa ibang istasyon, sir? Okay, sir. Salamatan po, sir. Salamatan po. Okay. Thank you. Okay. Pili pangyayari, pinangaranan listener sa istasyon. Dahil po kita kaya lang. Tango, kita kaya digdi tabi sa palibot. Iba-iba kitang istasyon, pero sarap man sa ng obheto taga-boss, Ang mag-deliver kita ng impormasyon makatabang sa tao. And yung sinasabi kanina ni Papa Mar, ang pagkakaintindi yung cable. Kaya ito kaya, ang DZRH, kung di ako nasala, pinag-mok na ini, kan panahon pa kan mga hapon, ini DZRH. Ngunyan, ang DZRH man ang ganang pinaka-inot. Pero anong klase kang transmission? Pero hindi, so lang giniboy ning radio lang, kan mga military ka ito. So mga sa military ka ito dati, kung di ako nasala, pinag-adalan tabagayan sa broadcast history. Kung paano nagpuon, so radyo, digdi sa Pilipinas. DZRH pinaka-inot, ginamit ining radyo kan mga hapon, hanggang sa binumbangan na ino sa DZRH kan panahon man kan mga Amerikano. Uy, nakikinig siya sa history kang broadcasting. Ay, last pa lang so hapon, kung binawi na so Amerikano baga, nagtarang bagay si General MacArthur na I shall return. Ayun na, so binomba ini on DZRH dyan sa Metro Manila, kung di ako nasasala. Tapos, so pandawang istasyon, first AM radio, DZRH, first FM radio, yaon dyan sa Visayas. Ano? DW, hindi ako nasala, DW, dahil ako magtsamba. Nasa first FM station, nasa Visayas yan. DZRH, first AM station sa Bilog na Pilipinas. Pero ining DCGB tabi, yung pagkataon na first cable, transmitted by cable. Kaya nga po radyo balagong, tagal nagkakamang kita. Cable wire. Through cable wire. So, amazing, no? Naka-understand ba ako? Nagmamati ko kaya kanina yung tara mo baga ni Sir George. Ang amazing.
ini kaya si Sir George na bayo na tabi mga tugang. Ini su founder kan DZGB talagang saro sa mga matitibay, brilliant minds. Manugod sa broadcast industry, siya ang pinakainot na naglaag digdi kay estasyon. And magayon na naging parte kita kang DZGB. Okay pa lang pala ako dito, Renz. Yun na ini ang tigdadangog ko. Maski man ako kay ito. Kaya ito, nagka-star kami sa Early Disabilities. Pigdadagog ko lang dati sila Sir Lito B, si Sir Napio Fernandez. Kaya ito, ko akalao na maabot ang panahon, Kuya John, na ako pala, mato ko man ako digdi kung saan ako dati nagdadangog. Mga ano lang baga pag iling, kayon ba kayo dati? Noon ba kayo dati? Tapos noon may face mask lang. Pero ko lang pasalamat sa face mask. Pasalamat sa face mask. Dahil nailing. Pasalamat na ako na yan ako digdi sa DZGB. Tas saro sa pinaka haloy. Kasi talagang may legasiya na estasyon. Pag sinabi mong DZGB, wow, very ano na yan. Hindi kita basta-basta sana. Sabi ni Ma'am Jesus Lorica, good noon po. Sabi man ni Malu, atento the teen Claro, maray na uto po Sir Renz, and Ma'am Angel watching from Las Piñas, keep safe. Sabi ni Kuya Braca Joe, basta ako, DZGB, iyan ang gusto ko sa iyo, Kuya Braca Joe. Dahil dyan, meron kang 10,000. 10,000 pagmamahal. Ilingalingon ta daw tabi kung makakaagad kita makakaagad kita update duman sa utong nangyari sa Gibara Subdivision. Kaso bago pa lang, rang report sa police Data aram kong nata ta porket anong anining kan sarong politiko pero ilingon ta kung igwang opisyal na statement ay papaluwas ang mga otoridad banagud kan pangyaring iyan ta medyo dakula ini tabing istorya. Dahil ko aram kung so pag-iribat na ma-follow up ini Dako lang story pero nata. Dahil ko aram, sabi ka ni wala man dado man sa record pero pig-respetar tayo kung yan talagang nata. Baka not for broadcast. Not for broadcast. Gilingon ta na sana Ayan, so balikan to sa istorya ko sa bago kay ni Angel. So tubagan may nag-uruli. Wala nadaag ospital duman sa Metro Manila. Hala ko, dati may naman ako na istorya. Hala ko, lang, duman lang sa ibang lugar. May aram ako na nangyari man. Okay. Nag-send pati so okay picture kang families na nasa luwas talaga dito, Renz. And nakakabahala siya. Paano pag halimbawa, data man tigahagad, positive man ngayon, asymptomatic lang, nakalakop. Yan ang isipon ta. Ilingon mo, ididi pa sana sa konteksto, tabi mga tugang, kan nangyayari ngunya, or kay nistura ni Angel, Doon mo sana may hiling, na sa sobrang lalakan sitwasyon, kan COVID dyan sa Metro Manila, so mga taga Bicol na yaon dyan sa Metro Manila, na igwang helang, na mas kaya nga ni positibo sinda, pigpipirit din ang umuli nata, pa nag-stay sinda dyan sa Metro Manila, dahil sinda ma-accommodate sa mga ospital, dahil tamang pigahagad ba, mas malala pa ang pwedeng mangyari sa inda kung magtinirsinda dyan sa mga ospital sa Metro Manila, full bed capacity na pinagtatarapig-istoryan ta digdi. Kaya so ibalugo, napipiritan, maguli digdi sa Bicol, maski positive sinda, okay lang na maski madakop kami, maski chismison kami, basta ako buhay. Ayun baga so nangyayari. Teacher, sala na thinking. Sala na thinking. Dapat, duman pa sana po, so pag-prevent ta sa paglakop kang COVID-19, nagpupuno yan kung saan kita haling lugar bago kita magdigdis sa tuyang destinasyon. And dapat, disiplinado ka. Yan, disiplinado. Kung nag-uli ka digdi, dahil ka na magparaluwas, tapos sabi yan ka mga expert baga, tanganing dahil na kita makadagdag sa capacity ka mga ospital, kung pwede man sanay ka magpahingalo sa isang harong, dahil ka na magparaluwas. Tapos, kung wala ka man ngayong importante mga dumanon, umulmong ka. Yan, umulmong ka. Dahil ka na magparaluwas ng pasaway ka. Uy, marahay na uto kay Sir Mark Andy Serrano Marbella. Oy, Sir Marbella! Sabi niya, good noon po mga idol, Angel, Mustaza, and Renz Luna. Keep safe. Marahay na uto. Ay, Sir Andy, so take forward ko po baga sa imong sa may palaog sa Albay Central. Ako po ang tigukulit kang principal kang Albay Central School. Kasi yung mga nakaharang duman. Sa dito na baga Tito Renz palaog duman. Kaliwa kanan na may naka-parking. May, may baybay. So mga nakatinda pa duman, nag-arusuan pa. Bata sa dayuto na sa space. Paano nasa na ngaya po? Talagang obstruction man talaga. Oo, sabi niya, nag-upload na ngaya kay Cap. Day na simbagan. Kaya na barangay yan? Sa barangay? Di ko sure kung anong barangay ang sa may Albay Central. Albay Central kay kay Cap na Rodenas. Kay Cap na Rodenas. Kay Cap na Rodenas sabi. Baka lang
naman na forward Ako na kaya ang Andy. tigapalit kang principal. Tayo ka sumidbid. Oo, ni Auntie Melissa ang ano baga? Aha. Karetero. Ay, yung mananggad. Iya. Sabi niya, sabi ni Sir na Mark Andy Marbella, may pigwil clamp po kami duman, ma'am, barangay 16. Dyan sa may sa may albay sa likod. May pigclamp po kamo dyan, sir. Mabuhay po kamo dyan, ingat-ingat po kita. Good job po, sir, and mag-ingat po, Pierre. Sabi ni 446, Sir Renz, pero natabi ang dagdag na bago na cases kan COVID sa albay. Buda nata po daday pa nag-ECQ, dawa labi no ibimil ang positive na record sa one day lang. Last year po baga, hundreds pa nag-ECQ na kaya nagbaba ng cases. Yan nga pig ano tapo baga na dahil man yan kita pwede basta-basta nga ni mag-ECQ, basta-basta bigla-biglaan. Kaya po ano yan, iyan nga ng 9K tabi, sa metro na nila po iyan, maray kung digdi yan sa probinsya ka albay, sa kita ma-ECQ, dabi pisil tabi, magbalik sa ECQ. Sabi ni 2530, ang DZGB magayon ang obheto. Ngunit pakisabi sa mga premier, anong premier? Premier dyan, na daiman sinda maging selective sa mga listeners sinda and lalo sa mga texters participation. Tigbabasa po ano pag mga text digdi. Tigbarasa man po ba? Pero sadyang pag-equal lang talaga na ano ini. Tapos pag daiman aabot na kang oras, talagang mahagad na lang kidispensa. Ikaw po kaya bagayan nagari mga schedule po baga kan mga interviewon para man sa kaaraman kang gabos. Kaya sa mga di nagkakaarabot kan oras na pabasahon, minahagad na lang po kami ni dispensa. Pero tiga-assure me man po na after the program, may nagre-review, tigbabasa man po yan. And kung may mga concern, tiga paabot man po yan. Maski off-air na. Tigbabasa po yan. Dahil man po basta-basta porket nag-text ka lang, tapos i-delete niyan tulos. Dahil man po araw kaya. Tigbabasa man po yan. Pag may mga concerns, pag kaya man silang gibuhon na may gibuhon, tinatry naman po namin lahat. Totoo yan. Sabi ni 446, Sir Renz, dapat magduman man sa barangay for asin sa si Sir Andy. May mga nakapark sa gilid kan dinampo. O Sir na Marbella, Andy Marbella. Dahuli lang para, sabi man matramin Sir Andy, maray pa nga din ako nag-comment na digdiyo. Naraman lugod na nagdadagwag ako. Ganda ko lalugod sa mga concern na biglarami sa kuya. Sabi man ni 160, good afternoon po, Sir Renz. Listening from Masbate. Wow, Masbate. Masbate. Baka may pakarmelado po dyan. Baka naman, baka iguang corn beef dyan na hali sa mga baka sa Masbate. Okay na ako sa karmelado. Mas okay nung corn beef. Mas masiram ito. Na-miss ko na sa Urawakan Masbate. Iyo man ang so, dadaki. Diba? Yung karigdig kayo ito. Yun. May sakay ka sa kabayo. May sakay ako sa kabayo. Tayo ni tayo mga tugang si Angel. Nagsakay kay kabayo sa Ayala. Pagbalik din sa DZGB, nakakabayo na. Tapos sa kabayo, pinabalik sa Ayala, solo. Sabi kaya ni Papa Mar, mag-train na daw ako dumanta. Pahaliw na ito. Pati si Ate Johnny. Kaya ba si Janila kayo daw Ngunya. Pinamaran ng urawa sa Masbate. Dahil nga na dito sa COVID. Sabi ni 160, good afternoon po, Sir Renz, listening from Masbate. Ask ko lang po kung totoong lockdown daw ngayon sa Cebu. Lockdown po, Papa Mar, ngayon sa Cebu? Papa Mar? Baka nag-idlip na si Papa Mar. Ang aram ko lang, sa Cebu lang po, so effectivity kan ECQ. So ECQ or NCR plus bubble, duman man lang po nakafocus. So Cebu, dahil ko po aram kung ECQ mananggad. Pero po Saga or Atchan, replenta ka na lang po 160. Ano po? Sabi niya, totoo po ito. True text. Sabi ni 446, totoo po ito na nasa closed van na mga tao. Haling Manila pala ng laog. Bako man mga gulay or sensas. Digdi po yan sa mga Delgaliego. Pinailing akong video dito, Renz. Sa Delgaliego po ito sa closed van. Iyon ang napisipig tataram ka. Ang mga otoridad tangon yan, talagang may telling mo ng closed van, pero bukas so pinto mo sa likod. Nata na interrupt Your video is interrupted. Interrupted so video tatabi ko. Okay na yan. Okay na yan. 1 minuto bago kita magalaw na. Oy, sabi pala ni sa kumpadion, si Pading Roger Miliare. Amigo, maski sa inak mo magduman, tatak DZGB, ako, tadyan ako nagpuon kan 1998. Iyo, si Roger na Miliare, digdian dati tabi mga tugon si Pading Roger Miliare. An matinding alamat kan sa gabawaan. Ano kayo na 1 minuto na sa nabaga magalaw. Salamat po sa inyong pagantabay. Kami naman po giraran sa inyo na kaibanan mo niya na pagkaudto. Ako po ang solo-solong solamente. Ang totoy noon. Pero tito ngayon, tito ng Albay po yan. Reslu na po, kaya ba syempre? Oy, ako man po si Angel Mustaza, ang kagandahan ng South. Nagpaparam sa inyo ng saga ng manggatan mag-iribanan. Sa pangalan po ni Tatay Jun Napoles, sa Lalo Technical, si Richard Astor sa IT. Bye-bye and mabuhay. Kaping
swak sa iyong panlasa?